Apa lelukuh ring padukan puniki, duk kalane sane wenten melungguh ring tengen Ragen Dane Agung. Lan malih dane titiang matur agung nugraha pariantuk dane-dane apa lelukuh tiang ring panegar puniki. Kaping catur, dane titiang matur agung-agung nugraha pariantuk dane pinasepuh panglingsir, pinasepuh gami, menak jero puning perwangsa, demang kelawan demung, satria para punggawa, lan malih katur juga antuk dane-dane agung Pak Tuan Guru Kiai Haji Lebih Pandita, simpuh sakti ingkang katur diakta puniki katur antuk dane-dane agung prasamiya, anu kang pariwasa wonten ing manungguh ana ring hadirin sapunika puniki. Dewek titiang matur agung-agung nugraha. Wantah sapuniki dumun dewek titiang matur agung nugraha. Nuwun sapuniki. Singgih Dane Agung Piduta, salam panubrama Ragen Dane. Kang utami katur maring dewek titiang priangga. Semalih katur maring pangarseng punang panegara. Ping katri katur uga maring dane-dane kepala wilayah minangka kebaos pengemban adat. Ping catur katur maring dane-dane panglingsir, dane-dane guru, tokoh agama, tokoh masyarakat, miwah katur uga maring dane-dane agung saking manca desa, agung alit istri kakung hayung tatua tengen purwacana. Sampun kalugraha wantah priangga dumun ngantos pangandika malih daweg. Singgih, dukala sane mangkin dewek titiang para pedek ring arep Ragen Dane Agung, wenten dane-dane kang ngarepin dateng puniki, becik kang palungguh ring tengen kiwa, yadiastu sane wonten palungguh ring untat dewek puniki, lajeng dewek titiang jagi tunasin panugrahaken, moga-mogi bisa katampi. Ulun sapuniki. Sampun kalugraha, urusan malih daweg. Singgih. Apan dateng puniki kang dados jalma prasaja dateng luput saking kasisipan, moga-mogi tan ana siuh tan ana sisip, dewek titiang parek ring arep Ragen Dane. Yen menawi sisip iwah prasaja ring pamarta puniki miwah sokol jampul tutur kata ring sasila, dewek titiang nglungsur ampura agung rame sinampura. Sami-sami tang dewek titiang puniki hanampi kerauhan piduta masareng Ragen Dane tengen kiwa miwah ring pungkur. Yen kirang titi tata tertib tatsila atur-aturan dewek titiang puniki sareng angabihin dewek titiang puniki tengen kiwa, dewek titiang puniki matur ampura agung rame sinampura, urusan malih. Singgih. Gumanti dewek titiang para pedek ring arep Ragen Dane Agung. Dewek titiang puniki sampun kendikayang antuk pembayun titiang puniki sane ring jaga ring puri, jagi nunasang kenampakan pesilaan-pesilaan sane wenten kenabukan antuk dane kang handrebi punang karya. Singgih, yen sampun nampak, nglungsur pangandika Dane Agung kang dadi pedas wonten matur ring pembayun puniki. Antuk panjenengan. Singgih, Kanjeng Ratu Piduta sampun hatap. Sakewanten dewek titiang puniki ngantosin pembayun Ragen Dane ring jaba puniki. Alhamdulillah, syukur, matur syukur siuping sayuta. Langkung wicaksana Ragen Dane ingkang sampun ngandika ampan samiya para tamu agung sampun napak, sampun wus wau prapta. Iku marmane dewek titiang puniki nglungsur pangandika pamit. Lan malih dane kang nyarengin dewek titiang puniki dewek titiang tunasin pangandika pamit saking ayunan ngantos pamit. Puniki dewek titiang puputang panggihan puniki dening wacana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. taman mangkana. Jembar luwi pati tani. Sergap jangkep warnaning sandung. Asti. Tenging laguning kang pinaliran kalih pancuran. Tenging telaga bale dinding Kanjeng Rawi. Mapaika yaksa kambang. Singgih Kanjeng Rai, purwadita ring arep ragendane sampun kecingak, awinan puniki dewek matur ndawegang ragendane ngamet punang purwadita ring arep ragendane ngantos pawara daweg. Matur syukur alhamdulillah mantuk maring Allah kang sairine. Selawat miwah salam katur mugi maring Kanjeng Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur siuting sayuta, apane titiang puniki kaicalang ngamet punang rangga wacana ring arsa. Jalaran puniku, sadurung titiang puniki matur jembar antuk ragendane lan dene-dene. Apan pembolog titiang puniki lungguh ring arsa tengen ragendane. Ingkang kabaos Dane Guru Durga Agung Agung Durga. Sasampun titiang puniki ngaturang durga, enak rasaning ati titiang puniki, jagi ngwangsulang salam utawi salam syariat Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panutan wong mukminin kelawan mukminat seisi bulan niki dening ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa magfiratuh wa ridwan. Daweg mabalan malih. Matur syukur alhamdulillah apan salam ugami dewek titiang puniki sampun ketata antuk ragendane lan dane-dane pesan. Kali malih dewek titiang puniki jagi ngaturang salam panabrama, kabaos salam adat ring guna rauh mangkin. Salam panabrama ping utami dewek titiang puniki ngaturang antuk ragendane jeng raka sakadi pangarseng wacana kewan. Kalih ingkang nyarengin ragendane ingkang lungguh ring kiwa ragendane ingkang sawiji, guru dewek titiang puniki lan dane-dane persami. Nurga Agung Agung Nurga. Katri malih dewek titiang puniki ngaturang salam panabrama katur maring pangemong krama ring panagara puniki utawi ingkang kabaos dane utawi Bapak Kepala Desa, Nurga Agung Agung Nurga. Catur malih dewek titiang puniki ngaturang salam panabrama katur maring pangemban adat ring padukuhan puniki, kiniringan para RT-RT sedaya, para pinisepuh panglingsir, para pinisepuh ugami, menawi wenten rauh para datu raden minangka uling purwangsa triwangsa bangsa sedaya, lan para pangemong ugami ingkang kabaos para haji perhaji, kiai santri Habib Bilal mrobot sami. Puniku salam tanah pramida titiang puniki kang pribadi. Moga-mogi bisa ketata antuk raga dane pangastungkara nglungsur kepada. Singgih Kanjeng Rai, salam panembrama utawi salam pangaksama. Utamine katur maring dewek titiang priyayi. Semalih katur maring agabihin dewek titiang puniki ring kiwa sanak guru titiang puniki. Semalih katur maring hangarseng punang panegara puniki minangka kabaos kepala desa. Semalih katur maring hangemban wilayah ring lingkungan Sakra Kulon puniki. Semalih katur maring dane-dane panglingsir, Datu Raden, Menak Bonek Purwangsa, Khotib, Bilal mrobot santri. Lan malih katur maring angabihin dewek titiang puniki tengen kiwa miwah wantah kiwa ring tengen dewek titiang puniki, dewek titiang puniki matur agung-agung nurga malih, nggih. Sampun kalurgaha daweg. Alhamdulillahirabbil alamin. Bungah rasaning ati dewek titiang puniki, apan salam panembrama dewek titiang puniki kang pribadi bisa ketata. Jalaran malih dewek titiang puniki swawi panyingak raga dane lan dane-dane bersami. Dewek titiang puniki mangkat saking Sakti Panujeng padukuhan puniki. Dewek titiang puniki masareng dewek titiang puniki pungguling tengen kiwa pungkur sedaya. Diastun akeh sareng dewek titiang puniki karep pisan antuk dewek titiang puniki jagi nunasang nurgaha agung-agung panurgaha. Jalaran niku dewek titiang puniki nunas ampura yen menawi wenten kecingan, kesisipan, titi dada tertib dap sila, wahyat kalawan jatmika, busana ingkang kaangge sareng dewek titiang puniki lan dewek titiang puniki dewek tiang nunas ampura agung-agung sinampura nglungsur pangandikan. Singgih Kanjeng Rai, salam adat sareng raga dane, tengen kiwa miwah ring pungkur. Sampun kalurgaha. Nanging dewek titiang puniki matur ampura agung rena sinampura yen penampian dewek titiang puniki kirang langkung mawanan puniku dewek matur ampura agung rena sinampura. Ngantos pangandika malih dewek. Alhamdulillahirabbil alamin, legawa sajeroning manah dewek titiang puniki, apan sakatahe atur piaturan dewek titiang puniki, ping utami salam ugami, kalih salam panembrama dewek titiang puniki kang pribadi, lan salam panembrama sareng dewek titiang puniki sampun ketemu. Swawi nyingak raga dane dewek titiang puniki hangamet utawi hambakta amanat suci aji krama saking panegara Sakti. Jalaran puniku, menawi dewek titiang puniki kahica antuk raga dane, dewek titiang puniki jagi nglenggahi utawi mijinang arta dana puniku. Yen durung kaica, punapi ingkang dadi kapotan raga dane? Nuwun. Singgih Kanjeng Rai, arta gegawan puniku jagi antosing dewek titiang puniki. Nanging sadurung raga dane linggihang harta gegawan puniku, dewek titiang puniki nglungsur watah-watah pupuh, pangagaran pati, nglungsur daweg. Ampura, luhur. Tadah pagigit-gigit dan niki apan ring tengen ring kiwa raga dane dan titiang puniki napi tan atur. Mudah-mudahan saq bau sugul suara niki. Ampura nggih. Nyoba-nyoba andang niki. Ini malin jaq siq kumambang. Subhanallah. Balik kencili. Lantung tali. Tiang meken langan rambang. Subhanallah, kendeq sili semeton jari. Tiang bepesen langan tembang. Mun temilu duh semeton penjuluk sampi. Leq perigi taoq perine Mun tengirang beguru telengoq manik Nabi. Ndeq terugi nganak nine. Mun tebebati leq penaye kelemaq niki. Hede undangan dengan roah nine mame. Mun bakti bije niki leq semame mangkin. Teampunan dose salaqn dengan doaqn nine mame. Awit puji katur maring Allah kang satunggil. Selawat miwah salam katur ugi Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai manis, manis seneng. Yen budir lilir den tangis ira. Asing selare sing sepati, pengemban lere jabang, ayen dendiku. Seringan sedayane siang dalu, sedayane siang dalu. Iling, iling sira anak gadang, apan sira wis mati, dagang tinunggu leluhur. Ampun, Ida. Wantah sampun niki wektu katur. Mugi-mugi bisa wangsul tetembangan titiang puniki wau. Mula suara. Singgih Kanjeng Rai matur tampi asih siuping sayuta dening ragen dane sampun ngaturang pupuh. Awinan puniku dewek boten lali nenten jati kaebotan sepalih dewek titiang puniki ngwangsul pupuh ragen dane, nanging sedurung dewek titiang puniki ngwangsul pupuh ragen dane, dewek titiang puniki matur ampura agung rena sinampura, yen kirang dang ding dung dewek titiang puniki durung tatas ring pupuh-pupuh puniku. Mangga, Pak. Endi kena gamak batur onang tesebut manusia sejati. Saq beriman Islam tauhid maitatang. Saq tao gamak batur betunggal pengucap dait ati. Yakin taat doh Pangeran leq Al-Qur'an Agung. Apa jiwa syukur, jiwa sabar, jujur ari. Tingkah lakune jari kemaslahatan. Sekali ngandang musuh, ndeqne suruh. Rele mati, tegas tegep bele kebenaran. Ndeqne endah girang agungan serte ugung diri. Ndeqne girang bedean dengan. Nedok iling gamaq semeton jari. Pelungguh titiang sami. Aduh, kejarian Allah adat. Laguq embe gamaq batur taoq pekelinan mangkin. Leq akhlak doh pangeran sami, kul karimah nenu. Pade tao besoq omah, ape awak roh nyawe, isiq Nur Muhammad suci. Ndeq naraq lain jari ikrar ate. Allah Agung. Zikir tahlil doh Pangeran jari janjaman. Sopoq unin doene, oh, gamaq Neneq Kaji, Kaji Ican. Perayan. Tuai kahli, tolong ini jalan. Bangun dah, dah, oke. Perayan. Seluruh raga dane ente perbelanca-lanca puniki sareng sami, tau. Niki bae rapet niki kan. Nggih. Rapet. Salah-salah ngesot. Bismillahirrahmanirrahim. Sesampun sahur sinahuran atau sesampun sentuh tembang baru dan mungkin ya dan ngiringan, ngiring sekadi untang sumadia dewek tiang puniki para pedek di arepan pelungguh. Singgih gumanti dewek titiang puniki parek pedek ring arepan ragen dane lan dane-dane sami. Dewek titiang puniki tekapituduh antuk kepala desa Sakra. Pejabat inggih mawasta Zainul Arifin, S.Pd. Kalih malih dewek titiang puniki te pendikayan antuk pengemban adat ring Randaya. Ketuju lungguh ring kiwa dewek titiang puniki. Katri malih dewek titiang puniki te irsaya antuk Sang Handai Karya ngaturang arta aji krama dedara Devi Marsina. Betul niki? Marsiana. Marsiana. Putra bini saking Bapak Agus Marsito. Niki Kelurahan Cikarung. Cikawung. Kewedanan atau Kecamatan Pakuncer. Pakuncer? Iya. Kadipaten Banyumas, Jawa Tengah. Sampun mapalakrama sareng Arif Sukma Wiranata. Wiryanata niki. Nggih. Putra laki saking Haji Wildan Sarok. Syarif. Araq. Ingkang magenah ring Lingkuk Bunidaya, Sakra Bat, nggih, Kecamatan Sakra, Desa Sakra, Kecamatan Sakra, Kadipaten Lombok Timur, NTB, Nusa Tenggara Barat. Indonesia. Nggih, Indonesia. Sama-sama. Aji saq dewek tiang ngaturang aji 66. Meduluran napak lemah 33. Munggah ring olen 33. Pemuput kalaksa. Lian-lian atau seduah leman aji niki araq kebaos. Kita mesesirah baru niki, mesesirah niki. Sesirah, saling dede, menggadang jeraken, adun budak sekar. Terus, mengkelapa, manuk kendian dinarap. Mesempro, mesedah lanjaran tegep. Nanging terus keuangan seubaya sampun tegep. Wantah sampun niki aji saq dewek tiang ngaturang. Ampura agung-agung ampura. Matur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singgih ring dina puniki, dina Radita, 1 September 2024, dewek titiang puniki kapituduh saking Lurah Cikawung, minangka kebaos kepala desa, nggih. Semalih dewek titiang puniki tepipresaya Handai Karya, dan jagi ngaturang surung serah aji krama lambang adat. Depi Marsiana, putri saking Bapak Agus Marsito, Lurah Cikawung, Kewedanan Pekuncen, Kadipaten Banyumas, Provinsi Jawa Madya atau Jawa Tengah. Sasampun polih merangka mesareng Arif Sukma Wiryanata, putra laki saking Haji Wildan Sarip, genah ring Pedukuhan Lingkuk Bonek Lor, Sakra Pat, Kewilayahan Sakra Panegara, Kewedanan Sakra, Kadipaten Sasak Wetan, Provinsi Nusa Tenggara Kulon atau Nusa Tenggara Barat. Gung kebilangan arta sapacang dewek titiang puniki tampi aji indra dasa indra. Madulur 5 Menampak lemah katri dasa katri, olen ring emas kencana, lungguh katri dasa katri, genep 66, mapemungkas selaksa. Lian-lian wonten kebakta masesirah. Mapudak sekar atau sane dedeng, maponcon ceraken, maladik, masemprong, makelapa. Nanging kekurusan keuangan sesuai panubaya. Silaq panjenengan puput ya dengan sami-sami paos suratul Fatihah pada-pada sekali ya. Murid-murid pengantin, moga-moga kita juga untung saq langgeng utawi bina, kedua bidadari laki bini saq soleh lan solehah, berbakti tipaq kedua pangeran, berguna bagi agama, bangsa, lan negara, selamat nyawa lekan dunia, rauh ring akhirat. Bisril Fatihah. Napi aran niki sanak, pilu bolat ruena angker gati. Krong kujur turne kukup, yen tetalet-tetalet isiq dengan mame, kesenengan isiq kaum nine mame, wantah puniki. Karena ini kita memadukan dua adat berbeda, adat Lombok sama adat Jawa. Adat Lombok seperti yang kita lihat tadi, itu namanya keluarga. Sekarang kita coba langsung ungkapkan tembang Lombok yang sebenarnya. Subhanallah, atas jejai sempara dua jari pinaq. Subhanallah, awak seda. Ndak bidina masalah lalo bagian awak. Terima kasih. Kalau beda, mahal, YouTuber. Nah, ini taruh labong dia. Lain sendiri. Dia kagak belok-belok, YouTuber itu mahal. Malah mahal justru.